Noj qab nyob zoo peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij phooj ywg pov tsuas sawv daws. Zoo siab hnub no kuv Yawg Koob Nto Pliaj yuav sawv los tham los piav ib sab lus no rau peb sawv daws tau mloog txuas mus ntxiv thiab na. Ua ntej no, yog hais tias koj yog thawj thawj tug los pom los mloog kuv cov sab lus no xwb no ces yog koj tsis xav li cas thiab yog koj tsis tau nias rau kuv no ces thov koj pab nias caum kuv tshooj YouTube txhawm rau qhov kom thaum twg kuv tso kiag qhov tshiab thiaj li tshwm rau koj lub xov tooj lawm xwb, koj thiaj tsis tau mus nrhiav mus tshawb ntxiv lawm. Es yog hais tias kuv txoj kev tham txoj kev xav ho tsis yog ib qho koj nyiam, tsis yog ib qho uas koj xav mloog xav muab khaws coj mus kawm no los kuj tsis ua li cas na. Txav zog mus mloog rau lwm tshooj los kuv kuj tsis xav li cas thiab. Ua ke no kuj ua tsaug ntau rau peb ib tsoom fan club sawv daws uas nej tseem soj ntsuam mloog kuv cov sab lus los yam tsis tu ncua thiab na mog. Ces kuv los ntsib peb hnub no, kuv yuav los tham txog tus tub xov xwm los yog tus txiv ntxawm xov xwm Txooj Suav, tshooj YouTube yog Ham Heem Kaum no na. Kuv pom nws tham tham sab lus rau tus tub rwg Ham tau ob peb hnub no ces nyuam qhuav tsis ntev kiag no no xwb yom, ib nyuag xuab moos los no xwb ces txawm pom nws los tawm ib sab lus hais tias tsa txhiab meej rau tsev kwv tij Hmoob Ham no no yom. Txooj Suav nws los tsa txhiab meej rau Txooj Suav cov tub cov kwv tij no los mas. Ces hais li nws hais mas nws yog ib tug tuam thees ntawm uas cov qhab nab Hmoob Ham es nrov nrov saum huab cua no na. Mas kuj thov txim ntau ntau na tus phooj ywg los yog tus tub YouTube Txooj Suav Ham Heem Kaum. Qhov ntawm no mas yog kuv raws raws mloog koj cov lus na, kuv hais ib qho rau qhov tias kuv yeej raws raws mloog koj cov lus kev tham. Muaj qee sob kuj kawm tau me ntsis ntawm koj, muaj qee sob kuj muaj qhov uas kuv xav muab koj coj los tab tawg li thiab. Es kuv thiaj li hais sab lus no rau koj xwb na. Tab tias txawm koj hnov los koj yuav tsis xav li cas rau kuv thiab yom. Vim hnub no kuv Yawg Koob thov tawm tuaj tham ib sab lus no rau kev xav, rau koj txoj kev tham ntawm uas koj cov, ua li koj hais, koj cov me tub me nyuam, koj cov kwv tij, koj cov qhab nab Hmoob Ham uas tau tsim paj vas xaj nyob rau ntawm nej cuab Hmoob Ham xeem Hmoob Ham no no na. Ces sab lus laj xu no ces koj los tsa txhiab meej rau koj cuab xeem Hmoob Ham ntawd. Koj muab cov tub liam tub neev lawv poj niam, tub ntaus lawv poj niam no coj los tsa txhiab meej na. Ces kuj tsis pom koj khov kuam, kuj tsis pom koj nto ntua, tab sis koj yeej tib pauv ti nkaus ntsis thiab no. Zoo yam li koj muab lawv foom kom lawv txoj kev liam kev tias no nws rov qab uas tshwm sim ntxiv na. Txhawb nqa lawv no xav yom, muab hais neej neeg, koj los txhawb nqa lawv na. Ces hais li koj hais no mas kuv ntsia los no mas kuv pom tau hais tias thaum pib koj muab cem liam liam rau lawv yom, thaum pib koj yog tus xub xub muab lawv rhuav. Ib yam li tus rwg Ham no mas raws li kuv raws sab qab los mas koj yog tus pib pham nws ntawd, koj yog tus mus xwj nws cov qab dis, nws cov xwm txheej uas nws tau tsim los ntawm koj cov kwv tij no, koj yog hais li ntawd. Koj hais tias koj yog tus mus nug nws no, koj hnov xov xwm me ntsis li ntawd ces koj mus xwj pog vov ntawm koj cov Hmoob Ham pem xeev na yom, txhob muab cov Hmoob kwv tij tub coj pem. Ces koj yeej piav ua ntu zus los hauv koj tshooj tias koj yog tus mus nug los tham, koj yog tus mus nkawg xaiv ntawm koj cov kwv tij coj los tham no na yom. Ces nyuam qhuav nag hmo los yog nyuam qhuav tsis ntev pas tas no xwb kuv tsis nco qab lawm, nag hmo ze sub. Ces koj los tham hais tias rwg Ham no muaj peb tug pog laus Hmoob Meskas diam no na. Ces cov pog laus no lawv thiaj li yog cov uas thau nyiaj los ntiav koj tham rwg Ham no na yom. Thau koj tham rwg Ham ces koj tsis yog lam tau lam tham, koj tau txais nyiaj los ntawm lawv es lawv ntiav koj lub qhov ncauj tham es lawv tsis xav tawm ncauj tawm lus tsis xav tawm ntsej muag ces lawv muaj nyiaj ntiav lawv cov lus rau koj tham rau peb mloog no los mas. Ib yam li hais tias lawv yeej muaj ib co lus no ntau tom tab sis lawv muab nyiaj ntiav rau koj copy coj los tso rau peb mloog no los mas yom, es koj tham tas peb tus niam pog laus tod cov lus rau Tw Ham no los mas. No kuv muab ntsia mas koj twb yog tus uas muab Tw Ham thuav tim txha nkaus. Ces kuv xav xav es kuv twb tias kuv yuav los tham ib sob rau koj hais tias ua cas koj muab koj cov tub Hmoob Ham no thuav luaj, es nej twb yog Hmoob Ham ib yam dab yom, es thaum pib koj yog tus thuav, es yog vim li cas koj thuav? Kuv twb tseem tham ib sob hais tias yog koj thuav npaum li no es koj puas ntshai tsam muaj ib hnub tom ntej tag koj tiam lawm es cov me tub Hmoob Ham los yog cov hluas Hmoob Ham no lawv yuav xyuas rov qab rau koj me tub me nyuam no na. Kuv mas kuv twb xav tias kuv yuav tham ib sob no rau koj los, rau qhov nej yog Hmoob Ham ib yam yom, yog txiv yog tub yog kwv yog tij lawm na yom, yog pab uas tub ntaus neeg thiab pab uas tub dag noj dag haus thiab pab uas lam tau lam mus niag los tej me nyuam rau qhov vaj tsis tau no ces koj yeej muab suav ua koj cov kwv cov tij, cov txiv cov tub tag nrho lawm. Vim yog nej yog ib pab Hmoob Ham ua ke nyob sab Xeev Khuam ib yam tag nrho no na yom. Ces kuv xav tias tsis ntev tsis koj yuav mas pab no muab koj xyuas lauj no, kuv yeej muaj txoj kev xav li ntawd na, hais nkaus na, kuv twb yuav tawm los tawg koj no tab sis mas tej zaum kuv yuav tsis hais sob no rau koj na, kuv tsis hais txoj kev xav no rau koj lawm, kuv yuav los hais kiag sob kuv yuav tham no rau koj xwb yom. Vim rau qhov tias koj nyuam qhuav los tawm ib sob sai sai no ces koj ho los tsa txhiab meej rau koj pab tub Hmoob Ham no ne. Ces kuv hais rau koj hais tias yog vim li cas koj ho los tsa txhiab meej rau koj pab tub liam tub qias no no na. Kuv xav nug koj thiab, yog koj teb tau los kuj teb, teb tsis tau los kuj nyob ntawm koj xav yom, vim rau qhov tias kuv muab ntsia tias lub sij hawm no nkaus koj tsis tshua muaj pem na, ces kuv thiaj li hais koj, koj muab qab tes ntxeev qaum pes na, hais kaus, ua li lawv hais, qab tes ntxeev qaum pes yim zaum no yog koj no. Qhov no mas tsis yog kuv tsis nyiam koj, tsis yog kuv ntxub koj, kuv txhob txwm muab koj hais tsis zoo, tab sis mas ua li tas kuv hais koj ntawd, kuv raws mloog koj, txawm kuv yeej nyiam koj, kuv raws mloog koj ces kuv saib koj yuam kev ces kuv thiaj muab koj coj los tab plam hais tias koj lub paub maim uas koj ua li no rau koj cov tub yog dab tsi tiag no mas. Ces yog koj, kuv qhia koj tias yog koj tham tsis muaj paub maim tsis muaj tseeb dab tsi tseeb tiag ces tej zaum kawm ntaus thawj hlo ua qhov kev liam kev qias no peb muab los rau koj. Vim li cas hais no? Vim koj hais tias koj cov lus koj tham hauv mas koj hais tias koj yog ib tug neeg uas coj tsaiv ncaj heev li na, koj tej tub tej kiv tej kwv tej tij leej twg ua txhaum yog hais tias luag tej nplua ib xwb ces koj tseem yuav mus nplua ob no ne yom, koj tus cwj pwm koj coj li no rau koj cov kwv cov tij ne. Yog koj paub hais tias koj tus kwv tus tij los yog tus tub kiag qhov twg yog tias nws yeej txhaum lawm tiag tiag ces tag xov tus tod lawv txawm nplua ib xwb los koj yuav muab nplua ob kom lawv laib kam ntais ob npaug. Lawv nplua 24 los koj yuav nplua 36 dua no na yom. Ces qhov no ces koj yeej yog ib tug neeg, kuv tsis paub koj zoo thiab tab sis tej zaum koj yog ib tug neeg khov heev li lawm koj thiaj kam hais tej lus no na yom. Mas qhia rau koj hais tias nyob rau yus tiam no tej zaum yus yog ib tug neeg khov lawm, yus lub neej tsheej lawm, yus muaj txhij muaj txhua lawm ces yus xav hais tias yus hais lus khov, yus thiaj li hais lus li cas los yus tsis ntshai leej twg no los mas yom. Ces nyob rau ntawm yus cov me tub me nyuam yus tej kwv tej tij ces yus yeej khav hlo no mas yom, khav hlo tab sis mas kom koj nco ntsoov hais tias ib tiam txawv ib tiam na, nej tiam txiv ko ces tej zaum lawv kuj txawv lawv tiam me nyuam los thiab. Ces yus tham lus los yus kuj ceev faj rau yus tiam tom ntej thiab no yom, tsam tas yus tiam yus tej me tub me nyuam lawv ho tsis muaj ib qho yuav ua tawv npaum li yus. Yus tej me tub me nyuam ho ua lub neej tsis cuag yus ces thaum no cov niag neeg koj muab thuam thuam no lawv lub neej ho ua neej dhau koj na yom. Ces thaum ntawd koj tau rov qab mus thov lawv na, ces yus xav txog tej no thiab, es txhob muab tseem yog hnyav heev. Los yog hais tias koj yeej thim xav txog qhov no lawm es ob peb suab lus dhau los no koj muab nws tseem txaus es koj yeej thim xav tias ub tsam muaj ib hnub zoo li qhov kuv hais no na es koj thiaj li rov qab los tsa txhiab meej rau koj cov me tub no na, hais kom mas yog thaum koj rov qab los tsa txhiab meej rau koj cov me tub no no ces kuv ho tham li no thiab. Kuv hais tias tsam no koj muab qab tes ntxeev ua qaum tes ces kuv yuav tham raws koj lub siab uas koj thuav koj tsev neeg koj rhuav koj tus me tub me nyuam no lub neej yom. Yog li ntawd tus me tub uas nws muab nws poj niam no ntaus saum roob tshav pob na, koj twb hais rau koj cov lus no hais tias tus me tub no mas thab ham Nplog tsis kam ntes li, tas npluaj Nplog tsis kam ua cas rau li no yom. Ces koj xaj nkaus lawv ntes ces lawv thiaj li ntes xwb. Koj xaj nkaus lawv muab coj mus kaw, lawv thiaj mam kaw xwb no na yom. Ces qhov no ces koj yuav tau nrhiav qhov tseeb coj los plhuj rau peb no peb thiaj li paub hais tias koj yeej heev tiag lauj. Koj los nyob Amelikas teb no xwb os, koj yeej control tau koj cov neeg tag nrho nyob Nplog teb, koj cov me tub me nyuam tsuas yog xeem Hmoob Ham xwb ces koj control tag nrho no yom. Ces kuv thov qhuas koj na, yog koj ua tau li no mas koj yog ib tug neeg tsis yog li kiag thiab lawm. Ces muaj caij nyoog zoo tau sib ntsib los kuv tseem yuav thov qhuas thov hawm koj na. Ho dhau los ntawd yog hais tias koj tej qhab dim no koj yeej tsis paub es koj lam ua li me muag ua, luag ua tshwm qhov twg yog qhov ntawd hais tias yog koj li. Luag muaj teeb meem qhov twg tsuas yog xeem Hmoob Ham ces koj hais tias koj yog tus mus hais mus tu plaub rau lawv no xwb mas. Qhov no mas tseem tsis tau paub qhov tseeb li thiab os, rau qhov tias peb tsis tau pom cov tub, koj cov tub qhab nab liam qhab nab uas ntaus neeg uas no lawv tau tawm ncauj lus los yeej yam los yog los plhuj rau peb hais tias yeej yog koj tus mus daws lawv cov teeb meem tiag ne. Ces qhov no peb tsuas hnov koj sab xwb ces peb kuj ntseeg los ntseeg tsis tas thiab yom. Ces yog hais tias koj yog tus uas mus daws lawv cov teeb meem ntawd xwb es koj kom lawv khi los lawv thiaj khi, lawv thiaj mag khi. Ho koj hais tias kom lawv mag kaw los lawv thiaj mag kaw no ces lawv yuav tsum tham tuaj hais tias, tus muab lawv kaw yog koj tiag, tus Txooj Suav nyob Meskas teb xaj kom Nplog muab kuv kaw no mas sawv daws thiaj li ntseeg tau tias, koj no yeej tsis yog dig tiag tiag no na. Es koj yuam kev loj pov lug no ces kuv thiaj qhia koj li no yom. Ces tej zaum koj yeej muaj qhov haib haib, muaj qhov heev heev koj hais tiag thiab. Txog txij koj hais tawm los ces tsis muaj ntau los yeej muaj npe. Ces qhov no thov qhuas koj tus ua no na. Tab sis kuv thov me me yog tias koj ua tau no los koj kom cov niag tub no lawv tham ib leeg ib sab lus tuaj plhuj hais tias tej teeb meem no ces yeej yog koj yog tus kiab khais rau lawv thiaj li poob. Koj yog tus xa nyiaj xa txiaj, koj yog tus ntaus thawj hlo mus daws lawv cov teeb meem es lawv thiaj li nyob ntsis tau li no lawm, tsis muaj leej twg kam los kov los phov lawv li koj hais no xwb los mas. Es toob kas qhov yim yam caj phub kiag os. Mas hnub no kuv pom tau hais tias koj muab qab tes ntxeev ua qaum dej lawm na. Thaum pib yus muab lawv rhuav txaus ces xyov yog ua cas nyob nyob cia li tshwm ib lo lus tias kho txiaj meej rau cov tub Hmoob Ham no na yom. Tsis pub yog koj mas ib tug Hmoob Ham lawv coj noj coj ua loj tshaj koj es lawv muab koj qhuab ntuas ntsiag twb to sab nraud lawm koj thiaj los hais li no los yog ua li cas? Tseem qha cai kuv tiag kawg nkaus thiab na, kuv thiaj li nug koj na. Lawv pom tau hais tias koj yog lawv ib tug kwv tij, lawv muab koj tab twv na yom, tsis yog tab twv rau hauv YouTube no rau peb hnov. Lawv cia li hu doi toos sab tod rau koj hais tias koj ua li no ces koj yuav ua li no no no, es koj yog ib tug neeg me tshaj peb, koj txhob ua li no no ces ntshe koj yeej ntshai lawm ua cas koj thiaj li los kiab khais koj cov npa nhas koj cov lus rau vib thi uas hais tias yuav tsa txhiaj meej no xwb na yom. Seb puas yog li no xwb lauj, raws kuv lus to taub mas ntshe yuav yog li no xwb. Koj thiaj li los tsa txhiaj meej rau koj pab tub no mas, thaum koj los tsa txhiaj meej rau koj pab tub no es koj los qhuas los txhawb cov neeg siab lim hiam, cov neeg uas tsim poj niam pog laug Hmoob Mes Kas poob nyiaj tas lawm, phav phav dollar li no ces yog koj tig mus tuaj phab no tog lawm ces kuv yuav hais li no rau koj thiab os. Tsam no koj twb hais tias koj yog lawv txiv yom, koj yog phaj txiv, koj yog tus laus rau lawv no xav. Txawm yog phaj tub phaj txiv phaj ib yam los koj yog tus muaj hnub nyoog rau lawv na. Es thaum pib koj twb ntuas lawv, koj twb los qhia lawv ua neej zoo, ces zaum no koj rov qab los txhawb nqa lawv txoj kev phem no ces kuv txhais tau hais tias tus phem thib ib ces tej zaum yog koj lawm, hais li kaum na, Txooj Suav lawm. Tus phem thib ib ces yog koj no, koj los txhawb nqa koj pab tub ua phem ne. Ces Hmoob Ham ces, o, ntshe koj nyob tim no tawv qhawv ua phem, tawv qhawv txhawb nqa cov tub hluas no ne, ces lawv thiaj li ua tus neeg tawv qhawv ne. Hais tias ua mus ntag, txhob huv mas lav, poob nyiaj kuv mam li xa nyiaj los pab li na no ne. Ces nej cov Moob Ham no yeej yog cov neeg uas ntse tob tob rau kuv ntsia, ntse tob heev. Yog hnub no koj ua txhawb nqa cov neeg no ces kuv hais li no rau koj ntag, seb koj puas txaus siab, koj tsis txaus siab los puab nyob ntawm koj xav, tab sis mas kuv rov pab muab koj cov lus rov rau koj xwb no na, tsis yog kuv cem koj, tsis yog kuv ntxub ntxaug koj es kuv txhob txwm hais tsis zoo rau koj, tab sis kuv rov pab muab koj cov lus coj los txiaj txhais coj los pev rau koj hais tias hnub no koj mus txhawb nqa cov neeg liam sim, cov neeg coj tsis zoo coj tsis yog rau peb Hmoob no lawm ces koj yog tus ntxhav koj khaum rau lawv ntag no na. Vim koj yog lawv txiv ne, koj yog tus hlob lawm ne, es lawv ua tsis yog koj twb tsis mus qhuab qhia lawv ne, lawv ua tsis ruag koj twb tsis mus hais lawv ne, koj tseem mus txhawb nqa lawv ne, koj tseem mus tsa lawv txhiab meej ne. Nqa xyab nqa ntawv mus hlawv kom lawv txhiab meej sawv li koj hais, lawv tej txhiab meej twb tshwm nruj nrig tom pab pab dej ne. Ces tsis ntev no ces lawv cov txhiab meej tawm plaws rau sab ntawm no ces kuv xav hais tias teeb meem tsuas tsis tau tag li no, nej cov Hmoob Ham ko, Hmoob Ham ces ntshe yuav los sawv tua neeg, khub noj khub haus Hmoob tseem tshuav ntau. Ces ntshe peb cov tub YouTube no tseem tau muaj hauj lwm ntau los tham lawm. Kuv npaj siab tham nej cov Hmoob Ham ko lawm ntag. Mas sab lus ntawm no kuv hais rau koj tus Ham Ib Kaum ko hais tias, yog hais tias koj yeej tsis txwm pua lawm, koj tsis meej pem lawm no ces, koj hais tias koj tsis txwm pua lawm no ces peb muab koj tham mus rau qhov tsis txwm pua xwb. Ho yog koj hais tias koj yeej meej pem tiag tiag, koj yeej txhawb nqa cov tub no tiag tiag no ces qhia kom meej tuaj peb mam li txaus tham li cas peb mam tham rau koj txoj kev ua neej thiab no mog. Peb tham saum YouTube no ces ua li koj hais, koj tham rau koj sab, kuv tham rau kuv sab lawm ntag. Kuv tham li no, kuv tham qhov kuv pom uas koj yuam kev ne, kuv tham qhov hais tias koj ntxeev siab rau koj cov me tub me nyuam no tag koj rov qab los tsa lawv txhiab meej ne. Tsam no koj ntshai lawv ua paub rau koj pob los yog lawv koj ntshai tsam ib sim lawv muab koj lub npe kaw tsis pub koj mus Nplog los cas, koj thiaj rov qab los npuab lawv qab tshob ne. Ces cov me tub no lawv yuav tau tawm lus tawm ncauj tawm lus tuaj qhia qhov tseeb rau peb os. Yog lawv tsis tawm tuaj ces tsam no ces koj tau lav tau los lees lawv cov txim no kom tag nrho na. Ces peb muab tej kev liam kev qias tej kev lim hiam ntau tib neeg no sau tag nrho rau koj es mus phim rau koj cov tub los ntag. Ces nej pab no ces tib co uas pab vav uas ntaus neeg, pab vav ntxias dag pog laus, Hmoob Meskas nyiaj, pab vav uas mus deev luag poj niam es tseem mus tsib li ntawm poj niam thiab. Tej pab vav no ces yeej yog koj yog tus qhia lawv no na. Kuv mas kuv hais li ntawd rau qhov vim hnub no koj los lav lawv lub nra, koj los lees lawv ua koj kwv koj tij, koj los lees lawv ua koj me tub me nyuam es koj twb muab xyab muab ntawv muab sab lus foom sab lus tsa txhiab meej rau lawv ne ces qhov no ces yeej yog qhov uas koj yog ntaus thawj los rau lawv no na. Es hnub no kuv lus los ntsib koj muaj li no xwb. Kuv tham ntau zog tham ib nyuag hnyav zog rau koj tau los koj txhob me siab, koj txhob ntaus li yuam kev li cas rau kuv thiab na mog. Es yog koj tsis txaus siab koj ho tias xav teb kuv no los nyob ntawm koj, koj tsis teb kuv no los koj sim xav seb tham li kuv tham no puas yog. Tau peb hnub no kuv muab ntsia koj tsis tshua muaj pem pes tsawg na, hais nkaus na. Tsis tshua muaj pem pes tsawg lawm, ib pliag ntxeev tes sab ub ib pliag ntxeev tes sab no ces lus tham yau tham mos mos tab sis mas lus tsis tshua ncaj pes tsawg kuv thiaj li muab sab lus no coj los tab twm koj xwb. Es kuj thov zam lub txheej ntau pub rau kuv niag laus no thiab mog. Vam thiab cia siab tias koj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, muaj xov xwm zoo ntawm uas rwg muaj li cas no los rov qab muab tham rau peb mloog dua nawb. Vim rau qhov cov pog laus no lawv twb tiv tauj tau koj tag nrho ne, lawv twb muab nyiaj muab txiaj ntiav koj los rhuav tus rwg muag no ne. Ces yog txaus rhuav los kuj rhuav ntxiv lawm, rau qhov tus rwg muag no mas nws dag peb cov nkauj nrab nyab sab Hmoob Meskas no coob ntau tus heev mas peb yuav tsis tso nws tseg na, ib tug xwb mas tsis luaj twg, tsam no koj twb tias yog peb tug peb lub tsheb ua tau vaj tau tsev, xam maj coj tau nws tej niam tej txiv me tub me nyuam nyob puag tom peb phoj siab tuaj nyob hauv nroog Xab Vam lawm no ces kuv xav tias tsis yog tsawg tsawg lawm na. Peb leeg lawm mas qhov lawv tham tawm mas li ntawd, tab sis mas txog txij nws coj tau nws tsev neeg, nws tej me tub me nyuam tuaj mas ua xav hais tias nyiaj poob ntau lawm na. Lwm hov nkawd ib niam txiv no ob leeg sib koom khwv ua txoj lag luam no ne, ces niam khwv tau ib qho txiv khwv tau ib qho voj thiaj li muaj rab peev xwm coj niam coj txiv coj kwv coj tij nyob ko pem mab noj tuaj ua neej nyob hauv nroog ne. Ces nej cov Hmoob Hlab no nws ntse tob tob na yom, ntse li li yom na. Lub ncauj mas hais qab qab zib tiam sis mas hauv nruab dog mas lim hiam tas tas. Thaum koj rig li tig rov qab mus txhawb nqa koj cov neeg os, koj cov tub thiab, koj xav hais tias ntshe tsis ntev tom ntej no koj yuav mus ua li lawv ua thiab no ne, koj thiaj li tsa lawv txhiab meej kom sawv ces thaum lawv uas qhab nab no lawv paub hais tias koj npuab lawv qab tshob lawm ces lawv thiaj li yuav qhia lub tswv yim ntxiv nyiaj rau koj no ne, ces ntshe koj yuav mus qhia koj tej me luj tej lam. Koj txawm tsis mus tid los ces ntshe koj yuav mus qhia koj tej luj tej lam tid kom mus caum pab niag Hmoob Ham Liam no ne. Ces koj thiaj li tsa lawv txhiab meej raws li kuv xav na. Es hais lus hnyav zog rau koj tog los na. Es yog hais tias koj xav tias yog koj yuam kev xwb no ces koj los keb qhau tias koj tham yuam kev lawm no. Yog koj hais tias koj yeej muaj tsis tas nas txhawb nqa tiag tiag koj thiaj li tsa txhiab meej li no no ces qhia kom tseeb tseeb muaj meej tej zaum kuv txawm tsis hais ntxiv los tej zaum cov tub xov xwm no tseem yuav muab koj los nug los kom koj teb koj lub paub maim lub hom phiaj uas koj tsa lawv cov no txhiab meej na mog. Es tham li no rau koj tus Txooj Suav xwb, tham li no rau koj tus Ham Ib Kaum xwb na mog. Es ntsib koj li no xwb. Kawg no kuv yuav muab kuv ob peb sab lus no hais rau peb ib tsoom Hmoob, ib tsoom mloog sawv daws nyob rau saum huab saum cua no hais tias, nej cov nej ib txwm raws kuv tham thiab ib txwm raws mloog tus Ham Ib Kaum no ne, raws li nws sab lus uas nws tau tham los no nws uas tsa txhiab meej cov neeg liam neeg pliag no, lawv txhiab meej kom sawv ne, nej ho xav li cas thiab? Nws puas yuav yog ib tug yuav los kho los tawm tsam cov neeg phem no tiag tiag? Ua cas thaum pib nws los rhuav nws los tawm tsam tab sis hnub no nws ho los tsa cov dab txhiab meej cov neeg liam neeg pliag no kom sawv tuaj no mas nej ho sawv daws tuaj nrog xav, tuaj nrog tawm lus thiab saib tus neeg no nws ho xav kom peb Hmoob no zoo li cas tiag tiag. Es kuv xav paub thiab no, yog nej leej twg mloog tas lawm, yog nej pom raws li kuv sab no thiab no ces nej ho comment tuaj na, nej pom txoj kev no zoo li cas thov nej sau ntawv tuaj thiab kuv mam coj los luj hais tias, o, cov neeg uas pom mus rau nws sab no ne coob npaum li cas, cov neeg mus pom raws li kuv sab kuv tham rau ne ho coob npaum li cas thiab no na yom. Yog kuv ntsia tias koj sab lus no mas tus neeg yuav tham tuaj mas tsis yog kuv no xwb, tseem yuav muaj coob leej ntxiv na Ham Ib Kaum na. Koj nyob tos mloog hnub no mus rau tag kis ces yeej yuav muaj no, yeej yuav muaj cov neeg uas yuav los teb los nug koj cov sab lus no na. Es peb sib ntsib li no xwb os, sawv daws nyob zoo.